¿Quieres instalar tus puertas rápido y fácil? ¿Vas empezando en esto de la carpintería en instalación de puertas? Bueno, mira lo que vas a hacer. Vas a poner espaciadores en el opening de la puerta antes de instalar tu puerta. Ese va a ser tu truco para tú instalar la puerta bien rápido. Y al final tu puerta ya no necesita shims. Tu puerta quedó muy bien solo con los espaciadores que le vas a poner. Por eso vas a medir cuánto mide el opening, cuánto de espacio te va a quedar cuando tú instales tu puerta. Y dependiendo de eso es como tú le vas a poner los espaciadores de grandes, de gruesos. Entonces, créeme que si tú haces eso vas a instalar tu puerta muy rápido y fácil. Así que aprende, haz tu trabajo rápido.